Banyak tekukurnya teman-teman ya. Ada 1, 2, 3, 4. Tekukur lagi. Tembak. Kita kukur lagi teman-teman. Dua ekor. Oke teman-teman, kita poin burung sintar ya. Kita poin 2. Kita ambil poin dulu. Poin pertama. Mantap. Poin kedua. Mantap. Kita poin burung sintar 2 ya. Oke, kita lanjut. Oke, kita sudah sampai di tempat kita akan masak-masak ya. Oke, minyaknya sudah panas.
Oke, mantap. Kita tunggu. Sudah, Mas. Panas, panas. Kita makan hasil buruan kita tadi ya. Ada burung wiris sama tekukur. Kita akan makan. Kita juga pakai nasi ya. Oke. Tidak usah berlama-lama, kita langsung makan. Kita coba burung wiris. Dagingnya gurih, tidak alot. Kita pakai nasi. Oke teman-teman, cukup sampai sini video saya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel YouTube saya agar mendapatkan video-video terbaru lagi. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Salam olahraga, salam berburu.